Hola, ¿cómo están? Yo bien, aquí estoy grabando un video más para el canal y en este caso sobre Glass Animals y su canción Hot Waves. Esta canción es muy conocida ahora mismo, está en el top 3 de Spotify, o sea, de las canciones más escuchadas ahorita mismo a nivel mundial. Es muy famosa la canción y pues me da curiosidad ver por qué es tan famosa esta canción. Si el nombre del grupo, creo que es un grupo, nunca lo he escuchado. Si el nombre de ellos nunca lo he escuchado y pues esta canción es muy famosa. De hecho chequé y en Spotify ya llegó al 1.000.000 de reproducciones y pues wow, es muy famosa la canción. Vamos a ver qué tal para ver por qué está volviendo tan famosa esta canción y pues bueno, para ver si también me gusta a mí. Empezamos. Ok. Pues ese sonido como que ya lo he escuchado. La bestia. La bestia. Ok. Ok. Oh. Ok. Está perra. Está chida. Está chida. Está chida, El beat está chido. El sonido está chido. La voz está chida. Ok. Oh, ya me gustó. Es muy pegadiza. Es muy pegadiza la canción. Tengo los subtítulos activados. Y pues no quiero estar solo, está diciendo. Está chida. Me gusta mucho. La letra pues es de desamor, ¿no? La canción es de desamor. Está bien y el video le queda mucho. El video siento que es de esos videos que llaman mucho la atención. Es como que te llama la atención el video. Como que, no sé, todo lo de la canción, el video te hace sentir como que bien, como chido, ¿sabes? O sea, como que, qué chido. O sea, sí se me subiría la autoestima trayendo esta canción, por ejemplo, no sé, en un carro, manejando, ¿saben? ¿Saben a lo que me refiero? O sea, que es una canción chida, que como que tiene una aura chida. Ok, ya está cantando en un escenario. Sí, son una banda. Yo pensé que solo era él, pero pues ahí están los demás integrantes tocando los instrumentos por medio de esas televisiones. Ok, se mueve chido el cantante. Me gustó cómo está bailando, cómo está bailando. Uy, el ritmo. Y se terminó. Sí, se terminó y vaya, vaya. Qué canción. El video está muy chido, está padre el video. Y como lo dije, pues esta canción da una vibra cool, da una vibra de que es chido, de que, no sé, como que muy genial, ¿sí? O sea, la letra pues es de desamor, está chida la letra. Bueno, está algo triste, pero pues, está chida. Y todo lo de esta canción es como que, no sé, como que muy chido. Lo relacioné yo así, como que una vibra muy genial y todo. Y pues yo digo que por eso se volvió muy famosa, ¿no? Porque da esa vibra y es bien pegadiza la canción, es bien pegadiza. Yo recién la escuché y ya traigo aquí el coro. Sometimes I think about you. Algo así, pues, pero ya lo traigo aquí, Freaking me out. Bueno, ya saben, ¿no? O sea, ya lo traigo aquí en la cabeza y pues es muy buena canción, se merece toda la fama que está teniendo, da una vibra muy genial, da una vibra muy perris, así como que muy chida, muy acá, ¿saben? Como que sí, si quieren sentir así chido como alguien genial, pues escúchenla, porque pues ya sí me sentí, la verdad, por escucharla y esta fue la primera vez que la escuché. Y muy bien, y me alegro por ellos porque pues se están volviendo muy famosos con esta canción, pues la canción ya tiene 1.000.000 de reproducciones en Spotify, o sea, es demasiado famosa ya triunfaron en la vida. Y pues bueno, ya ahora sí con eso sería todo. Si te gustó el video, dale a me gusta, suscríbete, que no te cuesta nada. Subo video toda la semana, así que suscríbete, puede ser que alguno de esos videos te interese.
comenta sobre qué video quieres que así yo lo pueda hacer, editar y subir. Y bueno, ya, ahora sí, con esto será todo. Nos estaremos viendo en el siguiente video. Te mando un abrazo y, antes de terminar el video, feliz año nuevo a todos los que están aquí. Muchas gracias, los amo mucho. Y bueno, y ahora sí, con esto será todo. Te mando un abrazo, nos estaremos viendo la próxima y adiós.